Witam Was serdecznie. Słuchajcie, czas na golenie to jest pierwsza kwestia. No, nie bez szaleństwa. Tego futra tutaj za dużo dzisiaj nie narosło, co nie zmienia faktu, że trzeba zrobić z tym porządek, trzeba wyglądać o tak, ale wszędzie. Słuchajcie, na ostatnim goleniu pokazywaliśmy tą oto maszynkę, czyli klasyka, jeżeli chodzi o sprzęt ciężki, tak zwany Fatip Grande Open Comb OC, czyli klasycznie po włosku. W komentarzach i w wielu różnych sugestiach w większości przewidywane niestety były sugestie związane z tym, że maszynka absolutnie klasyczna włoska, ale maszynka absolutnie z tą właśnie specyfiką układania żyletki. Piny niestety są węższe od tego, co widzimy w wycięciu środka blaszki żyletki i w tym momencie to ustawienie żyletki nie zawsze do końca jest relatywnie idealne, albo szczelne, albo mocne. I niestety patent, który przekazałem Wam, jeżeli chodzi o żyletkę, zdaje tutaj egzamin. Wy też macie swoje patenty, ale też znalazło się kilka osób, które ma tak zwane egzemplarze, gdzie nie ma najmniejszego problemu z tą żyletką. Więc co maszynka, to inna kwestia. Słuchajcie, zakładamy pierwsza rzecz żyletkę i przechodzimy do sedna sprawy, czym dzisiaj się golimy. Ale dzisiaj będzie typowo po włosku. Na dzisiejsze golenie zapraszam Persona Platinum, niebieska edycja, tak zwana europejska, tak zwana niemiecka produkcja. Słuchajcie, to jest niesamowicie. Dyspenser 10-sztukowy i jest. Końca nie widać. Więc niebieska blaszka, niebieski tanktop. Zaklinam rzeczywistość. Może pora deszczowa odejdzie wspaniałomyślnie. Zobaczymy, jaki kolor ma niebo. Wypadałoby. Jak nie pada, to miesiącami. Jak leje, to tygodniami. Witamy w Polsce. Co nie zmienia faktu, że zakładamy tak, jak Wam ostatnio pokazałem. Dociągamy, ale nie do końca. Prawie. I teraz tak. Cyk, kciuk. Wypychamy ją z jednej strony, tak żeby była bardziej widoczna. W tym momencie nam się co? Ustawia. Jak się ustawia? Równo. Ekspozycja jest z jednej i z drugiej strony taką, jaką byśmy chcieli. Niech taka jest. Słuchajcie, ten patent naprawdę zdaje egzamin, ale mówię, maszynka polaryzuje. Ile sprzymierzeńców, tyle przeciwników. Jak to w życiu. Słuchajcie, grzejemy sprzęt i już Wam opowiadam, czym dzisiaj się golimy. Bo dzisiaj bez przedłużania, bez opowiadania trzeba dołożyć ewidentną włoską markę, żeby było klasycznie. A jeżeli coś ewidentnie klasycznego, coś co każdy znowu Włoch powie, tak, to jest właśnie mój klimat, to jest właśnie to. Ale przede wszystkim też u nas tradycyjne golenie nie może się odbyć bez tej właśnie marki. Więc dzisiaj na golenie zapraszam Cella Milano. Dokładnie tak. Czerwona wersja Cella Milano, kultowa, ta chyba najstarsza, jaką, że tak powiem, znamy z naszego świadka tradycyjnego golenia. To jest właśnie to, co mamy tutaj dzisiaj przyjemność przedstawić i to, co mamy przyjemność zacząć, bo to, podpowiem, nie koniec, jeżeli chodzi o tą markę. Ale dzisiejszy odcinek wstępny. Słuchajcie, co mamy? Cella Milano, tak zwane crema da barba. Czemu? Bo to jest krem zaklęty w tak zwany mały tygielek. Czerwony tygielek. Są też wersje letnie, ale dzisiaj skupiamy się na tym. Czemu? Moi drodzy, od 1899 roku firma istnieje. Produkuje praktycznie prawie że w niezmiennej tak zwanej konsystencji i składzie ten właśnie oto krem. Krem, który jest na bazie głównie czego? Almond Shaving Cream, czyli tak zwanym głównym przedstawicielem poślizgu i jakości tego kremu jest co? Olejek migdałowy. I powiem szczerze, ten uśmiechnięty Felicie z tym Cella produkowany w całym centrum Mediolanu to jest po prostu kultowa pozycja na rynku włoskim. Oczywiście Włochy są zalane przeróżnymi firmami, które ty uwielbiacie i rozpoznajecie. Ale jeżeli mamy dzisiaj coś dołożyć do Fatipa, jeżeli chodzi o klasykę golenia
włoskiego, no to chyba Cella Milano, zgodzicie się ze mną, jest dobrym wyborem. I to jest naprawdę niedroga kwestia. Krem, który można już zdobyć absolutnie od, uwaga, 30 zł. To nie jest dużo. To naprawdę nie jest dużo. A jak goli? Zaraz sprawdzimy. Słuchajcie, najpierw zanim zaczniemy opowiadać sobie, jeżeli chodzi o tą kwestię, proponuję coś innego. Snowiego tak zwane czeluścia, jeżeli chodzi o jego różne półki, półeczki, szafki, szafeczki, wynalazły coś takiego. Próbka, owszem, ale oryginalna. Cella Milano, tak zwane prebarba. Czyli co? Czyli żel, czyli pre-shave żel. Dokładnie tak. Ściągamy. Papierki są fajne, opowieści co tam trzeba z tym zrobić. Powiedzmy, że 10 ml, które tu jest zaklęte w tą próbkę, z tak zwanych barwach firmy oryginalnych, to jest żel pre-shave, który trzeba nałożyć na już przygotowany, ale wilgotny zarost, więc nie czekamy i sprawdzimy, niech ten żel sobie popracuje, niech będzie komplet całkowity na tym goleniu. Słuchajcie, tak zwany zarost już przygotowany wstępnie, jeżeli chodzi o zmycie, jeżeli chodzi o czystość i tak dalej. Teraz bierzemy co? Wyciągamy z tego cudeńka ten tak zwany żel. Ja super pre-shave'owy nie jestem, ale pomyślałem sobie, że pobawmy się już tutaj całkowicie w komplety i wyciągamy takiego oto gluta. Dokładnie tak. Wyszło nam tutaj wszystko przezroczyste, maziowate. Popatrzcie. O, dokładnie takie. Więc nakładamy to na zarost. Robimy tak zwaną membranę na twarzy i zobaczymy. Pierwszy raz to używam. Taki zestaw, który Wam dzisiaj chcę zaprezentować, jest absolutnie mi znany od samych początków mojej przygody z tradycyjnym goleniem. Tak, ten dziwny wynalazek nie. Jak pachnie? Trochę wykwintnie, trochę alkoholowo, trochę klasycznie. Takie wszystko z wszystkim. Klasyką trąca i to bardzo dużo. Powiem szczerze, nie jest jakiś bezzapachowy, absolutnie nie. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Niech sobie na razie popracuje. Podobno zmiękcza zarost, podobno polepsza poślizg, podobno jest lepsze golenie. Jak będzie? Sprawdzimy. Słuchajcie, wracamy. Cella Milano Crema de Barba. Dokładnie tak. Malutki tygielek, nie jest jakiś potężny, 150 ml. Ale rozmawiamy o produktach budżetowych. Mimo że klasycznych, mimo że z jakością, mimo że dużo Włochów twierdzi, że to jest najlepszy krem na świecie, jaki w ogóle stworzono, mają prawo do tego, to nie zmienia to faktu, że sprawdźmy, jak to się sprawuje w powiązaniu z tak zwanym Fatipem Open Comb Grande. Po odkręceniu chyba każdy wie, a jeżeli nie wie, to dla młodych adeptów albo tych, którzy nie znają, biedna, prosta domena. Jakie nuty zapachowe i tak dalej. Prostota gatunku. Po prostu marcepan. Jak kiedykolwiek wąchałeś marcepan na święta i tak dalej. Zresztą miałem w planie go pokazać na święta właśnie, bo to się tak mniej więcej wiąże. Słuchajcie, te marcepanki i inne takie cudaki przegryzane pod choinką, przed choinką albo za choinką. Albo zrywane z choinki tak dla zabawy, że niby kot zjadł. To powiem szczerze, dokładnie tak, marcepan. Podobno jest tu gdzieś słodki migdał, ale ja go tak szczerze nie czuję. Dla mnie po prostu typowy, ewidentny, bezdyskusyjny marcepan. Więc jeżeli lubisz marcepan, jeżeli lubisz ten zapach, jest to coś dla Ciebie. Tutaj nie ma szaleństwa, tu jest prostota w najlepszym wydaniu. To jest pierwsza kwestia. Przełożony już do woła roboczego, tak zwana Mihayaki. Nie może się odbyć golenie bez czarnej, tak zwanej łopaty. Ostatnio po komentarzach już nawet jeden z kolegów, pozdrawiam, odkrył, że moje hasło przewodnie, jeżeli chodzi o kwestię łyżeczka, łopata, w Polsce na portalach już też działa. Więc to już u nas jest do dostania. Bardzo dobrze. Co to za golenie bez łopaty, nie?
Słuchajcie, czym dzisiaj wyrabiamy? Kolejną włoską pozycją. Zenit Made in Italy. On już był na tak zwanych występach na tym kanale, czyli co? Czyli konik, czyli Zenit 502 BP wersja H, czyli ten knot koński, trochę bardziej sztywny, trochę bardziej wyrabiamy już. Trochę bardziej taki sprężysty, ale mimo wszystko jest to konik, czyli jest to bardzo fajne, ciekawe, przyjemne włosie. Jest to konik, który może nie jest aż tak mopowaty jak ten wcześniejszy, który Wam pokazywałem, mniejszy jego brat bliźniak, ale naprawdę świetnie, absolutnie świetnie się sprawuje. Jest to też większa wersja konia, nie jakiś maluteńki, więc do kremów w sam raz. Słuchajcie, a propos tak zwanej celli. Cella, ten budżetowy, też można tak nazwać, no 30 zł to nie jest jakaś potężna kwota. To jest coś, od czego ta firma zaczynała. To jest coś, od czego wszystko się zaczęło. To są produkty, które nadały kierunek rodzinnej na początku firmie, a teraz już po prostu ewidentnej firmie, całkowicie rozpoznawalnej na całym świecie, ale to też jest kierunek rozwoju firmy. A co mam na myśli? Już niedługo, ale na tym goleniu skupiamy się dokładnie na tym produkcie i na tym zestawie, czyli na początkach Celli Milano. Słuchajcie, Felice wyznacza trendy, jak bardzo. Na tamte lata, no to marcepan po prostu, jakie migdały, tam migdały. Migdały to może są w bazie, ale ja tu czuję marcepan, co nie zmienia faktu, że ile nosów, tyle zapachów, pamiętajmy. Te moje początki z tradycyjnego golenia właśnie ewidentnie łączyły się z wieloma firmami włoskimi. Czy to The Goodfellow Smile, czy to Razorok, czy to właśnie Cella Milano. I powiem szczerze, teraz mamy na rynku już absolutną potęgę, jeżeli chodzi o ilość różnych, przeróżnych produktów. Wszystkie firmy pobiegły sprintem po prostu na tak zwane szerokie wody, jeżeli chodzi o swoje produkty, jeżeli chodzi o bazy, jakość, o absolutnie wszystko. Ten produkt, który teraz pokazujemy, jest niezmienny od wielu lat. Ja bardzo ładnie proszę, żeby go nie porównywać. A panie, co tam te sterlingi, to tam biją Cella na głowę, a w ogóle to wszystkie tam inne. Owszem, tylko sprawdźmy, kiedy ta firma zaczynała, kiedy ta receptura i ta baza powstała, kiedy ten produkt, że tak powiem, się skrystalizował, jeżeli chodzi o produkt finalny i wjechał na nasze półki, na nasze twarze, na nasze pędzle. Ja pamiętam, że na tamte lata, gdy nie było tyle produktów, gdy nie było tyle talentów, tyle firm, gdy płaszczyzna zwana tradycyjnym goleniem się tak nie rozwijała, mimo że niektórzy tutaj opowiadają, że to już jest koniec, już po wszystkim, już się zwija, tak? To sobie porównaj, kolego, jeden z drugim, ile firm było 6, 7, 8 lat temu, jak zaczynało się tradycyjne golenie, albo jak wtedy po prostu się skupiało na tym, a ile jest teraz. I proszę mi nie mówić, że tradycyjne golenie się kończy. Po pierwsze, my tu walczymy o tym kanale o jakość męską, bo przecież nie te pianki, plastiki, inne drapaki. Tym sobie możesz co najwyżej tapetę pościerać, ale niedobrze się ogolić. Ale przede wszystkim zobaczcie, jak firmy się rozwijają. Jeżeli chodzi o maszynki, jeżeli chodzi o pędzle, jeżeli chodzi o właśnie kosmetyki. Jaki to jest piękny rozwój. I nie zgadzam się całkowicie z wersją, że tradycyjne golenie się kończy. Absolutnie nie. Póki my, że tak powiem, mamy maszynki i żyletki, niektórzy przytwy w ręku, prawda? Słuchajcie, wyrabianie Cella Milano, jeżeli chodzi o ten krem, jest absolutnie banalny. Mój egzemplarz już troszkę przysiadł w tyglu, no bo traci wodę, a tym bardziej krem jest dosyć mocno uwodniony i przysiadł. Co nie zmienia faktu, że ja Wam już raz mówiłem na swoim filmie. To nie jest tak, że jeżeli krem Ci zmniejszy objętość, to już do kosza, bo to już do niczego się nie nadaje. Absolutnie nie. To jest po prostu charakterystyka kosmetyku, jeżeli chodzi o tą kwestię. Jeżeli mu nie dałeś poczuć wody, to i tak on trochę sobie odparuje. Ale to nic się złego nie dzieje. Wystarczy zaprosić do miseczki, wystarczy dodać trochę wody, wystarczy dobrze namoczyć pędzel, zaprosić do roboty właśnie takiego konia, jak my tutaj mamy od Zenita. I co? I piana się dzieje. Nic tutaj się nie kończy. Nic tutaj się nie przeterminowało. To jest piękne w tradycyjnym goleniu, że niektóre te produkty nabierają jakości z latami.
a nie kończą się. Co nie zmienia faktu, że jak je mamy, to je używajmy. Po prostu. Golmy się. Słuchajcie, powoli już tu finiszujemy. Piana jest naprawdę fajna, gęsta, jeżeli chodzi o kwestię tak zwanego braku pęcherzyków i tak dalej. Ale nie oczekujmy w Celli Milano jakiegoś niesamowitej jakości majonezu, jakiejś śmietany gęstej i ciągnącej. Nie. Ta piana jest bardziej z tych takich puszystych, ale jest zbita, ale jest nie napowietrzona mocno i ale sobie spokojnie tym marcepankiem tutaj nam zasuwa. Na twarzy, mam nadzieję, z tym pre-shave'em też coś ciekawego zrobi. A dzisiaj tak zwanym fatipem ogolimy się na 2 przejść. Skoro on taki zdecydowany, skoro on tak potrafi, skoro on ma taki otwarty grzebień i skoro nie ma jakiejś potężnej ilości na twarzy do golenia, to spróbujmy zaprosić go raz z włosem i raz pod włos. Ewentualnie jakieś poprawki. Skoro jest taki kozak, musi się wykazać. Słuchajcie, coś tutaj niby jest, niby wsiąkło. Wiecie co? Troszkę wody to ja jednak dodam. Producent mówi na wilgotną twarz, więc jak już troszkę podesło, bo się ten tu gada i gada i gada, zamiast się golić, to trochę jednak wody podamy. A teraz spróbujmy krem zaprosić. Cella. Zobaczcie, ten koń to po prostu zwariował z tym kremem i naprodukował tyle tego tutaj, że normalnie mopa nam tutaj zrobił z siebie. Ale to jest fajne w tych konikach, że one naprawdę się nie boją. Koń, Cella, Pegasus, jednorożec. Chyba o to chodzi. Dobra, słuchajcie, tu nie ma co robić. Zobaczcie, ile on ma tego w sobie. Po prostu potwór. Dzisiaj się popisuje. Ale krem sam w sobie Cella jest po prostu idiotoodporny, jeżeli chodzi o wyrobienie. Tego się po prostu nie da nie wyrobić. To jest banalna kwestia. No ale spróbujmy. Krem połączyć z tym pre-shave'em. Zróbmy jakąś wspólną konsystencję i zweryfikujmy, co Fatip na to. Włoscy barberzy często mają właśnie bardzo nisko, nawet dłonie tutaj w połowie knot trzymające. Ja akurat nie lubię tej wersji utrzymywania pędzla, ale pędzel chyba poczuł, że ma właśnie włoskie produkty. Poczuł swoją włoską duszę, bo sam jest, przecież pochodzi z Włoch i zaczął szaleć. Zobaczcie, po prostu zaczął szaleć. Ile tego mamy? Normalnie Snowy Felice mógłbyś się pobawić tutaj. Chociaż Felice, że tak się wyrażę, jest bardziej z większą prezencją. Uśmiechnięty. Na modelkę nawet tutaj to ja twarzy nie mam. Ale Felice na świętego Mikołaja ze swoją białą brodą już bardziej. Słuchajcie, jest dobrze. Jest naprawdę nieźle, ciekawie. Na razie nic mnie nie podszczypuje, jeżeli chodzi o współpracę pre-shave'u z tak zwanym kremem. Coś tutaj się nam finalnego stworzyło gęstego i zobaczymy, jakie są efekty. Co nie zmienia faktu, że jak ktoś jest uczulony na tak zwane olejki migdałowe, uważamy. Ale to są totalne, absolutnie totalne, indywidualne kwestie. Nie bójmy się. Ja nawet twierdzę, słuchajcie, że nawet na dzisiejsze lata, do nauki wyrabiania, do tak zwanych pierwszych kroków z tradycyjnym goleniem, 30 zł, klasyka włoska. Świetna sprawa. Na tak zwaną naukę, na tak zwane poznawanie, na tak zwaną przyjemność pierwszych kroków z żyletką. Słuchajcie, Fatip, tak zwany Grande Open Comb. Pierwsze przejście z włosem. Piny rzeczywiście, nawet w porównaniu z czapką, słuchajcie, jest no tutaj taka dosyć rozbieżność, jeżeli chodzi o kwestię wykonania. Ale to nic. Jak już masz opanowaną technikę, jeżeli chodzi o ułożenie blaszki, dasz radę. Co masz nie dać rady? Ty nie dasz rady? Bez przesad. Pamiętajcie, prawdziwi faceci ostrza się nie boją. Do roboty. Pierwsze przejście z włosem. Okej. Zaraz zobaczymy. Co ciekawego tu się zadzieje a propos tego pre-shave'a.
Punktu odniesienia nie mam. Oprócz tego, że gdzieś tam w pamięć jest, wiadomo, ulotna, ale no znam ten produkt. Nie będę Wam opowiadał, że pierwszy raz się golę cielą, bo tak absolutnie nie jest. Tego pre-shave'a nie za bardzo, ale przez to, że ten żel widzicie razem z tym kremem mam, to niestety ta klasyczna rączka razem z tym żelem, który też łączy się z kremem i mam go tutaj w urobku, nie do końca jest super stabilna. To nie jest moja bajka, ale z drugiej strony się nie obrażam. Czemu? Słuchajcie, chodzimy po tak zwanych meandrach klasyki, jeżeli chodzi o tradycyjne golenie. No przecież tu nie mogą być jakieś fikuśne, nowoczesne, super, ultra ciekawe żłobienia, bo nie. Fatip posługuje się klasyką w swoim wykonaniu, no i należy to uszanować i albo Ci to pasuje, albo nie. Okej. No, o, widzicie? Znowu pierwsze ciachnięcie. Jeżeli chodzi o celle, pamiętajmy też, że posuwamy się tutaj po budżetowym poziomie, jeżeli chodzi o kwestię ceny. Nie oczekujmy wybitności. Nie jest to produkt jakiś ultra, nie za bardzo, ale też nie jest to produkt skrajnie wybitny. Słuchajcie, no cena robi różnicę. Czy nam się podoba, czy nie. Jeżeli chodzi o kwestię celli, są zwolennicy, absolutnie są. Nie raz czytałem, że jeden i drugi z golących się lubi tą kwestię. No powiem Wam, ten żel dalej na twarzy jest. Nawet, że tak się wyrażę, wchodzi w jakąś interakcję z tym kremem. I nadal go mamy. I to w niezłym wydaniu. I powiem, ciekawie jest. Połączyło się, zrobiła się masa. Żelowo, biało, cello. Ciekawska. Niesamowite. Okej. Niech tak będzie. Ciekawy. Nie powiem. Zaraz zobaczymy, co będzie na drugim przejściu. Podwłos, tak jak Wam mówiłem. Ja chcę dzisiaj, żeby Fatip wyszedł na swoje wyżyny. Skoro jest taki fajny, skoro jest taki wybitny, skoro jest taki zdecydowany i otwarty swoimi żebrami, jeżeli chodzi o grzebień, to niech robi to szybko, bezdyskusyjnie i skutecznie przede wszystkim. Tak, no widać, że mamy powłokę absolutnie dodatkową na twarzy. To czuć przy nakładaniu chociażby tej piany. Więc jeżeli chcecie i lubicie Celle Milano, czerwony kolor tak zwanego zestawu, to powiem szczerze, że ten tak zwany pre-shave żel jest do rozważenia. On też nie jest, bo cała ta seria nie jest jakaś ultra droga. I powiem szczerze, że no tutaj ewidentnie nam tuninguje tą klasykę gatunku. Podejrzewam, że ten żel nie jest produkowany od 1899 roku, bo nie. No ale no, Cella po prostu dokłada określone produkty, żeby coś było tutaj ciekawego. Do tych budżetowych. Bo co jeszcze dokłada? Już niedługo. Słuchajcie. Dobra. Nie ma co gadać. Trzeba golić. Więc drugie przejście, podwóz. I często, gęsto, słuchajcie, tak jest. To, że Snowy sobie praktykuje 3 przejścia praktycznie zawsze, to nie znaczy, że Ty musisz. Absolutnie nie. Jeżeli masz delikatną skórę, jeżeli to trzecie przejście w większości maszynek, z faktu wieku, z faktu genetyki, z faktu jakości włosia, z faktu wrażliwej skóry, tworzy dyskomfort, to spróbuj jedno przejście z włosem, drugie w poprzek. Może jedno przejście z włosem, a drugie pod włos. Nie do końca musisz się bawić koniecznie w 3 przejścia. Pamiętaj o tym. Zweryfikuj swój organizm. Ja to mówię na swoich poradnikach Snowy'ego. Obserwuj i weryfikuj sam siebie. To, co inny golący Ci pokazuje, to jest jakaś wskazówka, jakiś kierunek, ale czy on jest dla Ciebie, to wiesz tylko Ty i nikt inny. I obserwuj swój organizm, a dużo zrozumiesz.
A ja dzisiaj poobserwuję Fatipa Grande Open Comb w 2 przejściach. Pod włos, a co? No naprawdę czuć, że nam tutaj ten żel robi taką glutowatą powłokę. No, naprawdę czuć. Więc powiem szczerze, coś tu się ciekawego zadziało. Coś tu się zadziało. Na pewno jest to jakaś bariera ochronna po prostu dla żyletki. Na pewno jest jakieś zmiękczenie, przynajmniej częściowe zarostu, chociaż z tym to u mnie z tymi preshave'ami to... Ja bardzo, wiecie, preshave'y bardziej praktykuję, jeżeli już w ogóle, i postrzegam jako ułatwienie ślizgu i jakaś ochrona, jeżeli chodzi o żyletkę skóra. Czy te włosy tak nam się bardzo zmiękczają? Powiedzmy, że tak, ale bardziej widzę właśnie sens preshave'a, jeżeli chodzi o tak zwany poślizg i ochronę. I stuningowanie tego tak zwanego produktu, który no, potrzebuje troszkę tego dopalacza. Okay. Okej. No powiem wam, na końcu efekt finalny, ale nie daje za wygraną. Chce się wykazać. 2 przejścia? Proszę! Może w jedno? Proszę! Normalnie kombinuje. Chce zaimponować. A może dostał swoich, po prostu. Włoski pędzel, włoskie Cella Milano. Chłopie, aż mi się chce golić. I zasuwa. Ja lubię sobie, wiecie, wracać do początków. Po pierwsze, to jest takie tak zwany wspomnień czar, od czego się zaczynało tradycyjne golenie. A po drugie, no, możemy sobie opowiadać, możemy nie, ale fajnie mieć w swojej kolekcji pozycje, które tworzyły tradycyjne golenie w Europie. Jest to coś wyjątkowego, bynajmniej moim zdaniem. Tak samo jak dobrze mieć pozycje, które w naszym kraju, w Polsce też tworzyły tradycyjne golenie polskie, jeżeli chodzi o kwestie określonych produktów. Historia jest piękną sprawą w każdej dziedzinie, łącznie w goleniu też. Warto ją pamiętać, prawda? Okej. Poprawki za chwilę będziemy jeszcze egzekwować. A Red Alert tak zwany już odpalimy. A co? Skoro mamy takie cudaki tutaj, żele i inne preshave'y, to się absolutnie niczego nie boimy. Bo tak naprawdę, no, czego się tu bać? Golenia się bać? Panowie i panie. Okej. I zaraz sobie odpowiemy na pytanie, czy ten normalnie cały czas czuć ten żel. Słuchajcie, to naprawdę się przykleiło do twarzy i nie ma ochoty odejść. I sprawdźmy, jaki mamy efekt. Czy już? Tu jeszcze minimalnie. Tu już jest ok. Tu jest ok. No, powiem szczerze, jakieś pojedyncze detale. Ale to naprawdę pojedyncze. Taka popraweczka tutaj. Kozia brudka to nie Snowy. Wilki z kozią brudką. My kozy to pożeramy, no ale nie nosimy, no ej. Okej. I praktycznie tylko to, czyli podżuchwowe klimaty, kozia brudka, koniec. I praktycznie koniec. No. Fatip, finalizuj kwestię i możemy kończyć. Możemy naprawdę kończyć.
Okej. Powiem szczerze, naprawdę czuć na żyletce nawet. Moim zdaniem nawet... I teraz mam taki dysonans delikatny i dylemat zarazem. Bo nie wiem, czy ten Pre-Shave tak dobrze zadziałał, czy, bo to też jest jedna ze zmiennych, europejska wersja z rodziny Persona się lepiej dogaduje niż amerykańska po prostu z tą maszynką, bo to też jest jakiś aspekt do rozważenia. Słuchajcie, koniec. 2 przejścia po temacie. I powiem szczerze, jest naprawdę ciekawie. Jednym słowem, Fatip z dobrze ułożoną żyletką, w momencie gdy zadbamy o to, żeby ta ekspozycja, przy okazji równe ułożenie było dobre, żebyśmy tu sobie gilotyny nie zrobili, tylko maszynkę po prostu, która ma swoją określoną charakterystykę. Ja nie do końca twierdzę, że tak maszynki się robi, bo maszynka powinna być... Ja nie powinienem się skupiać, jak ułożyć żyletkę, ale jeżeli chcę Wam przedstawić maszynkę najbardziej logicznie i sensownie, jak się da, no to trzeba powalczyć z tą żyletką, znaleźć dobrą technikę i później, zauważmy, potrafi się Fatip odwdzięczyć. Czym? Szkło. Koziej brudki nie ma. Żuchwy świetnie. Pod dokładnie ten sam efekt co ostatnio, czyli jakieś małe schowaśka, ale to nie jest nic dyskwalifikującego. Dół, szkło. Jednym słowem, dziękuję. Skończyłem. 2 przejścia. Naprawdę bardzo fajne golenie. Szybko. I tak przy okazji. Tak, tradycyjne golenie. Tyle tego wyrabiania, tyle golenia, te przejścia. 2 przejścia, dziękuję. Też się da? Też się da. I świetnie się ogolić. Moi drodzy, świetnie się ogolić. Tak, tutaj pod żuchwą słychać nawet delikatnie te schowaśki są. Ale tutaj już nie będę orał. Jest na twarzy jeszcze takie wspomnienie po tym żelu, czyli on jak już się przyklei do skóry, to nie ma ochoty odejść. W sumie taka jego rola. Po to tu jest. Nie jest to jakaś tam woda, tylko jakiś żel, który ma w ten sposób zadziałać. Prowadząc żyletkę, czułem, że nie jest to zwykła Cella Milano, że to nie jest tylko sam krem. Ona naprawdę, ja znam ten krem i wiem, że on w tym momencie troszkę dostał jak tak zwanego po amerykańsku boosta, po polsku jakości. No naprawdę czuć. Więc ten pre-shave, pre-gel ma sens. Moim zdaniem do tego budżetowego produktu ma sens, jeżeli by ktoś rozważał zakup czy zaznajomienie, bo jeszcze albo już ma i chce troszkę stuningować to. Powiem szczerze, jest ok. Tutaj jakiś cypek, delikatnie skóra powiedziała ok, wiemy, żyletka, otwarty grzebień, ale jakichś uszczerbków na zdrowiu wielkich tutaj nie ma. Jednym słowem, jeżeli mamy żyletkę dopasowaną i ta maszynka, jakakolwiek by nie była, tutaj akurat mamy Fatipa, robi robotę i jest na tyle zdecydowana, że spokojnie Cię wyśmiga w 2 przejścia, to nie trzeba 3. przejścia, nie trzeba bardziej drażnić skóry, nie trzeba szukać tych czerwonych kropek, czy tuningować sobie układu krwionośnego. Nie, po prostu da się w 2 przejścia absolutnie świetnie ogolić. Tak jak ja jestem dzisiaj. Słuchajcie, Fatip zrobił robotę, więc no musi być kropka na D i zapraszamy Cella Milano, uśmiechniętego Felice, ale zaklętego w co? W lociono do barba. Dokładnie tak. To jest dedykowane 100 ml szczęścia Aftershave Lotion. Bardzo ładnie, bardzo gustownie, bardzo ciekawie, z opowieścią dokładnie o tych tak zwanych latach, o tak zwanych true story. Poczytajcie. Nie ten kanał, nie będę Wam tutaj czytał kartoników, co nie zmienia faktu, że naprawdę jest tutaj klasyka gatunku. Kolejna, bo krem to jest jedna rzecz, ale jeżeli myślicie, że tutaj jest dokładnie coś takiego samego, absolutnie nie. Co mamy, słuchajcie? Przepiękną, bardzo ładnie wykonaną, szklaną, a niektóre filmy lubią psuć plastikiem, buteleczkę. Piękne kąty, jak mi się to podoba, słuchajcie, czarno-białe ramy i czarno-białe butelki, czarno-białe, piękne w wykonaniu, chociaż tutaj nie ma czerni bieli, tylko jest właśnie taka oto żółta ciecz. Uśmiechnięty Felice, wszystko się zgadza, nawet powiem nakrętka, mimo lat, nic się temu nie dzieje. Co tu mamy zaklętego? Zaraz się dowiecie, ale jest dobrze. Jest też klasyka. Jeżeli chodzi o tak zwany krem, wiecie, no co, migdałki,
marcepanki, ale po włosku, a jest tu, zobaczcie, szaleństwo, jeżeli chodzi o kwestię tak zwanego czego? Akwarium. Kryza, no działa po prostu po mistrzowsku. Popatrzcie, można sobie wydzielać po kropelce, można sobie wydzielać trochę więcej i jest gęsto. Jeżeli myślicie, że to jest aftershave na zasadzie typowej wody, która odparuje w sekundę, nie. Jest gęsto. Co tutaj mamy, jeżeli chodzi o kwestię? Zaraz zapach Wam opowiem, bo tu mamy po prostu piękną, klasyczną, cytrusową interpretację tego, co stworzyło tradycyjne golenie. Czyli ta kolońskość, ta jakość po prostu od wielu lat niezmienna, czyli po prostu naciągana delikatnie przez różne nacje, ale klasyczna kolońskość cytrusowa, tak bym to nazwał. Pięknie pachnąca, pięknie wyglądająca. Słuchajcie, na opakowaniu, czemu to jest takie trochę gęste? Mamy tutaj pantenol, allantoinę, czyli dwie substancje, które dbają o to, żeby nasza skóra się wyciszyła, które dbają o to, żeby jeżeli nawet coś tutaj żyletką przyhaczyło, to jest dobrze. Także oprócz zapachu, bo on nie jest z tych leciutkich, z tych cieniutkich, z tych takich, co 30 sekund po temacie. Nie. Delikatnie powchłania się i zostawi po sobie film. Ale ten zapach też zostanie z nami. I to jest genialne. Po prostu. Słuchajcie, nie ma co gadać. Naprawdę. Moim zdaniem taki must have w każdej łazience, jeżeli chodzi o tradycjonalistę, jeżeli chodzi o kogoś, kto może nie znajdzie tutaj wybitności, absolutnej perfekcji, jeżeli chodzi o produkt, ale szanuje i kultywuje historię tradycyjnego golenia, a na pewno taką jest Cella Milano, ta pierwsza edycja czerwona. Ja jestem na tak i to zawsze, absolutnie zawsze w łazience Snobiego będzie już. Ale ten pan naprawdę się spisał. Ten pan jest warty uwagi. Z tym panem, czyli z Fatipem Grande Open Comp jest tutaj historia żyletkowa, ale jak już się dogadacie, to potrafi się zrewanżować. Tak jak mówiłem, Fatip bardzo, ale to bardzo polaryzuje środowisko, co nie zmienia faktu, że absolutnie jestem w stanie uwierzyć tych, którzy się wkurzają na nią za te właśnie małe detale wykonania, ale też jestem w stanie uwierzyć, że ci, co lubią tą maszynkę i lubią się nią golić i zdają sobie sprawę, że ona potrafi oddać efektywnością z wielu lat, w różnych modelach, bo w większości wszystkie mają tą cechę chyba, da się lubić. Po prostu da się lubić. A szczególnie w tej cenie. Słuchajcie, ja dziękuję Wam bardzo. Niesamowicie, uwielbiam, wiecie, no wszystko tu zagrało. Mimo że budżetowa maszynka, mimo że budżetowy krem i aftershave też nie jest w jakiejś wielkiej cenie i ten pré-gel też nie jest jakiś ultra drogi. Wszystko tu świetnie zagrało i skóra ma się dobrze, to się wchłania. Jednym słowem, nadal będę powtarzał, cena nie goli. Naprawdę można się bardzo fajnie budżetowo jeszcze z historią tradycyjnego golenia włoskiego golić. Ale można pójść wyżej. I to bardzo wyżej. I można nawet zobaczyć, jak dana firma się rozwija. A o czym mówię? Czemu? Już niedługo. Już na następnym filmie. Do zobaczenia. Miłego popołudnia. Cześć.